kupitirira anthu akhala ndithu kumeneko kuyambira dzulo chifukwa choti msonkhano umenewu wayamba dzulo. Ndiye madzulo anayamba ndithu kuponya voti ya akuluakulu ena chipani chimenechi ndi anzathu achezera kumeneku apanso ndikuona kuti Dickson Chivwati Gondwe wakonzeka kuti atipatsire zambiri zokhudzana ndi zimene zikuchitika kumeneko kutsatiranso kuti akhala ndithu akuchezera zambiri zachitika. Ndiye pano tiyeni timve kwa Dickson Chivwati Gondwe amene ali ku Bingu International Convention Center kumene kukuchitika msonkhano. Zikomo kwambiri Christina, tili kuno di ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene kukuchitikira msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP. Takhala tili kuno kuyambira dzulo mawa ndipo tachezera tili pano ndithu kulondoza zonse zokhudza chisankho chimenechi kapena kuti zokhudza msonkhano waukulu umenewu umene mwazina kwaukulu ndi nkhani yokhudza kusankha adindo makamaka mchipani chimenechi cha Malawi Congress. Pali zambiri zomwe zachitika kuyambira dzulo usiku cha 9 koloko pamene ndondomeko yovota anayamba ndi akuluakulu abungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission amene anafotokozapo kuti ndondomeko yosankha adindo ikhala yachinsisi ndipo akufunditsa kuti chisankho chimenechi chiyende mwamtendere. Zina zomwe anatsindikaponso kwambiri ndi nkhani yokhudza kuti anthu amene akhala kusankha asakhalenso ndi mwayi ojambula kapena kuti kukhala ndi mwayi ogwiritsa ntchito foni zimenezi ndi zoletsedwa. Ndipo pakadali pano mkatimu tsopano alowano gawo lachiwiri losankha adindo amenewa. Pamene tikufotokoza za izi tifotokozenso kuti anthu 1400 kapena kuti nthumwi 1400 ndi zomwe zikuponya voti makamakanso pa chisankho chimenechi cha chipani chimenechi cha Malawi Congress. Kufotokoza aponso zokhudza omwe amene akupikisana maudindo osiyanasiyana makamakanso kuyang'ana kuti ndi maudindo ati amene aoneka kuti anthu ali nawo chidwi kwambiri. Kwakulu tukamba za first deputy president wa chipani chimenechi kapena kuti wachiwiri oyamba wa chipani cha Malawi Congress. Pamene pandithu pali anthu ochulukirapo, pali anthu monga ngati a Moses Kunkuyu, pamene panso pali a Brown Mpenganjira, a Ken Zikhale Ng'oma, engineer Vitumbiko Mumba komanso a Catherine Kotani Hara ndomwe akupikisana pa udindo umene wachiwiri oyamba wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Ndipo pa udindo wa mlembi wamkulu imenenso ena amayitchula kuti hub ya chipani pali anthu 8 ndipo ena mwa iwo amene ali pa mndandanda umenewu ndi monga Richard Chimwendo Banda, Simplex Chitiola Banda komanso tikufotokoza za amenewa ndi Albert Mbawala, a Chris Chaima Banda ndiye na mwa iwo amene akupikisana komanso phatizapo a Alex Major ndiwo amene akupikisana pa udindo umene wa mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Ndimatinso ndinene kuti mmene zakhalira kuno nkokuti omwe alowa opanda kupikisana nawo ndikuti ndi anthu awiri, president wa chipani chimenechi amenewa ndi Dr. Lazarus Chakwera komanso amenewa ndi Madalitso Kazombo amene alowa pa udindo obweretsa anthu mchipani, director of recruitment udindo wake akutero alowa opanda kupikisana naye. Ndikuti pamene tikamba zokhudza executive kapena kuti komiti yaikulu ya chipani cha Malawi Congress tsopano ndikuti anthu amene ali mu komiti imeneyi ndi awiri chifukwa chonena kuti mavoti mkatimu adakali mkati makamaka kuchitika pamene kuvota gawo lachiwiri kukuchitika. Ndipo akamaliza zimenezo akuluakulu amene wameke atsogolereso ndondomeko imeneyi yowerengetsa kamena kuti kudziwa kuti ndi ndani amene wapeza mavoti ochuluka pa chisankho chimenechi cha Malawi Congress. Koma anthu ndithu apirira mphepo imene ili kuno akhala ndithu ena ndi kugona malo amene anthu amayimikapo galimoto, ena kugona malo oyandikana ndi chipinda chimenechi, ena kugona galimoto kumene ifenso ndiyayi kugonako kwativuta takhala tikuyendayenda cholinga kuti tikupatsireni zonse zokhudza mmene zilili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Pano tinafuna timveko kwa ena kuti wakhala usiku wotani kufikira lero lino pamene tsopano tikamba kuti talowano mtsiku lachiwiri zokhudza msonkhano umene wa Malawi Congress pamene apirira ndithu usiku wonse kufikira mawa uno kuti aona bwanji ndondomeko zonse mene zakhalira pamene a president achipani chimenechi amene ndi Dr. Lazarus Chakwera anatsindika kufuneka kuti anthu alimbikitse umodzi. Mayi tikulandireni pano pa Zodiac pamene tikamba kuti
ndi tsiku linanso lachiwiri. Dzina lanu? Dzina lane ndine Ethero Mbale, nafumira ku Karonga. Mafumo Karonga dera nkulu? Panyungwe. Kwiza kuno umondondomeka yendera munga fotokoza mtunduli? Kwiza kwa kuno tiza posora tina convention. Umotukea kwa kuti mwaviona uli vinthu munovuonekera muno mphepo zikutipasira viwemi waka panyoro kwa kamakora waka akandidina kuone kuti avendenge vendenge. So kugona pa mphepo kwa mtundu uli kuti mugone pa mphepo mwazolera kugona mblankete vukuchitika kata temwa atababa mwana iwo uli mulongozi ulikwanira kugona pa uwemi ulikwanira kugona pa vichi pa mphepo leka nitesakagona pa mphepo mhauno walero kuno ku Lilongwe chifukwa cha vana vitho tikuti vana vitho panyakhe pangatipasa ufulu uwemi nati apresidenti vangu yowo yamakudidimizika ndithu kuti pakukhumbikira kuti pawe umoza mukuwalimbikisika kuli vanyino awo vali mchipani cha Congress. Avanyitho ava vali mchipani cha Congress kali ni wakumwera kwali wapakati eti na ise wakukalonga tukulimbikisana kuti tose tili munthu yumoza ubali weneku wambula kuchitachi basi wambula kumala. So ipo tiyenani tilimbikire pa chipani chitho na wana vitho mwakuti na machero na bazukulu vithu panyakhe vangazakawa vichi basi nawo vangazawonako makora waza manyenge kunena kuti uko ni umo ndi makendanga vagogo vithu. Yaye uthenga kwa wina mpoto kweniso vosa wakutemwa chipani cha Congress mungawaphalira uthenga mtundu uli mwahuno pa chinkhonde? Mwauno pa chinkhonde vanthu ava votemwa wina mpoto ava votemwa Malawi Congress Party ninukwenera kuwaphalira makani yeneko ine naona nkuvasi naona kuno kuti chipani chithu ni moto ndena vana vithu ntchito yetangupukwa kuno kuti tisakaperekeze vana vithu titiperekezenge ndithu ndipona didi vukuoneka nkhanira kuti vana vithu tivaperekezenge makora. Yaitanga chomene mama mwamutauzikira vanthu palavenda makora mkondo mwa mtende palavenda indeso mulire mwa chitima chiwema ati? Yewo taonga wadada ndithu ndimene kuchitira kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe ndithu kucheza ndi mayi amene wakuchokera komwe ku Karonga taonga kucheza ndi mayi amene wakuchokera ku Karonga amene sakufotokozapo kuti iyayi wakhala usiku opambana kwambiri foti iwo anali ndi anthu amene akuafuna kuti atumikire chipani chimenechi cha Malawi Congress ndipo zakhala zosangalatsa kwambiri kuti akwanitsabe kukhala ndithu usiku umenewo kupirira mphepo imwe inalipo mmene nafotokozera muja kuti ena kugona mgalimoto ena apezeka kuti agona ndithu pafupi ndi chipinda chimenechi ena kugona pamalo amene anthu apakira galimoto zawo ena kusagona kumene kuyendayenda. Nkhani yake ndiyokhudza msonkhano umenewo wa chipani chimene cha Malawi Congress. Tikulandireni pano pa Zodiac mayi dzina langa line Patricia Kainga Nangozo. Anangozo mulipo eti? Tilipo. Dzina amene tinayamba kulimva pakanthawi mundale. Chakhala chisankho choti amene wakhala msonkhano otani kwa inu mukangana ndi mene zinthu zayendera? Msonkhano umenewo ndiwona ngati wakhala opambana kwambiri. Ma-organizers amene amapanga za msonkhano umenewo akomiti ndikuona ngati agwira ntchito yotamandika kwambiri. Ndi msonkhano onena kuti ndi wapamwamba ndipo ndi wadongosolo mmene ndikhoza onena pakali pano. Apresident anatsindika kwambiri kufunika kuti anthu abwere pamodzi akhale okondana polemekeza nsanamira za chipani. Mukuona kuti izi nzofunikira motani? Apresident anayankhula mawu amphamvu kwambiri komanso mawu amene anali olimbikitsa chipani komanso tsogolo even la dziko lino la Malawi. Apresident akufuna kuti anthu tikamasankha adindo tisankha adindo amene ali ndi kuthekera kugwira ntchito imene iwo akuifuna. Komanso apresident anatsindika maonera kuti anthu tilolerane kuti anthu ena abwere amene akuonetsa chidwi tapatse mpata
kuti nawonso apikisane nawo chifukwa nkuteka kuti onso ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandiza kuchipani komanso akhoza kuthandiza dziko. Aprezidentinso anatsindika kwambiri kunena kuti anthu amene ataluze chisankho ichi sikuti aluzayi, koma anthu amenewo akhale azione kuti aphunzirapo kanthu komanso akhale gawo limodzi lopereka mphamvu ku chipani cha Malawi Congress Party. Mwina pamene tikamba zokhudza ndondomeko imene yolimbikitsa modzi komanso kuonetsa kuti kulandira aliyense, inu zakulimbikitsani mwanji ngati mmodzi mwa amayi mchipanichi? Zatilimbikitsa chifukwa palinso azimayi ena amene anaonetsa chidwi atangolowa kumene mchipanichi koma anaona kuti mwina maudindo akuti ndi akuti likhoza kukwanitsa ndi aonetsa chidwi kupikisana nawo. Zimenezo ndikuona ngati ndi zabwino kuti osatsekera munthuyi. Chabwino, mwina nkukhala ndi uthenga otani makamaka kwa iwo amene amapikisana? Tikudziwa kuti inunso ndinu mmodzi mwa anthu amene munalowa nawo mchipindamu, kufunikira kolemekeza zotsatira, ena amagonja ena amapambana. Pampikisano uyu uliwonse pamafunika kuti pakhale mmodzi opambana, ndipo sizingatheke kuti akhale opambana awiri ayi, ndiye kuti simpikisano. Chisankho ichi amene atawine pa position iliyonse ndi mmodzi, ndiye tikwenera kuti zotsatira zikatuluka aliyense alemekeze zotsatira chifukwa munthu ukhoza kugwira ntchito yolimbikitsa chipani komanso yotumikira dziko lino ngakhale ulibe udindo. Akuti mdindo samachita kutumidwa ayi, ukhoza umagwira ntchito zina ndi zina ulibe udindo wina uliwonse. Mayi Nangozi, tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu pano mazodiaki. Zikomo kwambiri. Amene ndi Mayi Patricia Nangozi kufotokozapo zokhudza mmene aonera ndondomeko imene yoyenereza adindo kuno ku msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress. Ndi msonkhano umene wabweretsa nthumwi zosiyanasiyana kuchokera chigawo chakumpoto, chigawo chapakati komanso chigawo chakumwera, kuphatizaponso chigawo chakumvuma. Ndipo nthumwi zimenezi zimabweranso ndi adindo amene amachokera m'maboma osiyanasiyana, ku Rumpi, ku Chitipa, ku Karonga, ku Kasungu, Mulanje, Mangochi ndi madera ena aliwonse. Ndipo chimene chikumachitika kuno nchakuti akumatchula boma lija, akatchula boma lija kuti tikupita no ku Mangochi, ndiye kuti akumafotokoza Mangochi West, ndiye kuti motsogozedwa ndi a constituency chair awo, ndiye kuti awatchula nkutchulanso mayina onse amene akuchokera kumeneko. Dongoso lake lomakhala loterolo ncholinga choti pasakhale mwina kulowerana m'masipokosi, chifukwa ena amatha kuchenjera kuti amwina ndikangodumphira. Ndiye zimene zosakufuna kunoko malinga ndi Akezi Nsuka yemwe ndi wapampando oyendetsa komiti ya chisankho kapena kuti oyendetsa msonkhano waukulu umenewu wa chipani cha Malawi Congress. Afotokozapo magawo amenewo kuti akufunitsa kuti pasakhale kusokonekera kwina kulikonse chifukwa kuti chipani chawo chimene cha Malawi Congress chimalemekeza mfundo zapamwamba, mfundo zimene zili zokomera chipanichi komanso kukomera dziko lino. Tifuna tikuonetseninso kunjaku kuti kuzikuoneka bwanji pamene tikamba kuti tili pano kuti tikuwuzeni mmene zilili, mmene mwamvera kwambirira kuja kuti pakadali pano kuvota kuli mkati makamaka gawo lachiwiri. Kuvota gawo loyamba kunayamba cham'ma 9 koloko usiku, ndipo pano talowano mu gawo lachiwiri. Amadalitso Kazombo omwe tingatsimikize kuti ndi mmodzi mwa mamembala a mu komiti yayikulu ya chipani cha Malawi Congress, amenewa afotokoza ndithu kufunikira kuti pasapezeke ena osokoneza ndondomeko ya chisankho, pasapezeke ena ofuna kukhangata kuti abweretse kunyozetsa msonkhano waukulu ngati umenewu. Anakambapo nkhani ya ena amene anali ndi upo ozimitsa magetsi ndi cholinga choti asokoneze momwe anthu amaponyera voti ma ballot boxes. Zonsezi azikamba ndithu motsindika kwambiri pofunitsa kuti chisankho chimenechi chisakhale ndi zotsamwitsa chifukwa ayamba bwino ndipo akufuna kuti atsirize bwino. Pamene tikupitira kucheza ndi anthu osiyanasiyana, tialandire a Big Joe Nyirongo kuchokera komwe kumzuzu, pamene tikukamba kuti leronso ndi tsiku lachiwiri ku msonkhano uno wa Malawi Congress. Takulandirani pano pazodia. Zikomo kwambiri. Anthu amone ninge kulawisika kamera pachoko. Yewo chomene. Kani anthu kaya. Muliuli kukaya uko muliuli kuno ise tili makora, chilichonse chili makora. Chilichonse chili makora. Mwaviona uli vinthu kwambira mailo fika mahuno. Chindu choyamba ndinene kuti anthu ambiri samayembekezera kuti mwina msonkhano umene ukukhoza kukhala bata
koma pakali panopo kuchoka zulo sitinaone mavuto ena aliyonse. Zinthu zikuyenda bwino, ma delegates akuponya mavoti awo mofasa paka pakali panopo. Even msogoleri wa ziko lino Dr. Lazarus Makasi Chakwera tachezera naye sana gone chifukwa akufuna aone chilungamo kuti chipani chikupita kuti aone sogolo la chipani. Tisamveso kuti anthu ena mwina mwake mbekesera akunena kuti kumsonkhano anthu akukapana, anthu akumenyana. Ilo ndi boza la mkunkhuniza. Tikuuza mtundu wa Malawi kuno kulibata, ndiponso zisankho zimenezi zikuoneka kuti zikhala zisankho za chisanzo chifukwa wina aliyense akuvota mtima uli pansi. Mwina mukuona kuti nchani chimene chalimbikitsa kuti ndondomeko ya msonkhano umene waukulu ikhale yabata ndi mtendere kuyambira dzulo fikira lero lino? Chimene chachikulu chimene chalimbikitsa ndi kupezeka kwa msogoleri wathu Dr. Lazarus Makasi Chakwera, chifukwa iye sanagone, azipereka kutumikira ndithu chipani, kutumikira boma, kutumikira anthu ake. Ndiye ichi chaonesa chisanzo chabwino kumtundu wa Malawi, msogoleri azitero. Chabwino, pamene tikuyang'ana zokhudza chisankho chimenechi taona ndithu adindo osiyanasiyana kupikisana. Kwa inunso mwina ndi adindo amene mwawadziwa kwa kanthawi, mwina nkhani yokhudza kukhala ndi wina aliyense mchipani amene akufuna kulowa imene anakambapo a President Chakwera yakulimbikitsana motani? Fa inunso tikudziwana ngati mmodzi amene munachoka ku DPP kubwera ku MCP. Nkhani imene ijayo yokuti tizilolana wina aliyense ine andilimbikitsa chifukwa ndinali mmodzi mmemba wa DPP, ndalowa posachedwa mchipani cha DPP koma ndapasidwa mwayi kuima nawo. Ichi chikusonyeza kuti panopo demokrasi ikugwira ntchito. Ndiye tikupempha atsogoleri athu mzipani zina zosiyanasiyana tiyeni tigwiritse demokrasi, ndiponso chachikulu tiyeni tizilola achinyamata azitenga mbali china chilichonse chifukwa ziko la Malawi pakali panopo tikufuna anthu owasira ife tikukula koma mawa tipeze succession. Ndiye izizi ineza ndilimbikitsa kuti mchipani cha MCP panopo nkupezeka demokrasi. Ndiye ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa wina aliyense akuyang'anaso kuti kodi MCP chipani chachikulu, chipani cholamula, kodi mkati mwake muli demokrasi, koma pakali panopo MCP yapambana pa nkhani ya demokrasi. Kunena ndithu muona mtima chibwereni ku DPP kubwera kumene ku Malawi Congress, mwayiwonadi ndithu demokrasi kuti ilimo mu chipani chimenechi? Izizi zaonesa kutilola ifeyo kupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana. Ichichi chandipasanso chilimbikiso kuti demokrasi ikugwira ntchito. Mwina nkukhala ndi uthenga utani kwa iwo amene akutsatira Zodiac mmawa uno, pamene ena mtima ukuoneka kuti udakasunda ifo nkhani ya chisankho imakhala yovuta kwambiri? Anthu amakhala ndi nkhauta kodi ndikagonya ndizikhala bwanji, opambananso mwina pena amasangalala mopyola muyezo. Mukuwapatsa uthenga utani kwa iwo amene mwina atumiza candidate wawo kuno akutsatira kanema ameneyo kufunikira kolemikiza zotsatira? Ineyo ndikoze kuwauza mtundu wathu wa Malawi, munthu akalephera sikuti ndi matero achina chilichonse, koma umaphunzira china chake. Mayeso umakhoza ndikulephera. Ndiye ndikulimbikitsa mtundu wa Malawi tiyeni tikhale chisanzo chabwino. Munthu ukalephera mayeso uyenera kuti ubwerezenso ulendo wina. Ndiye pakali panopo mchipani cha MCP ndikuwapempha udindo, munthu akalephera pasapezeke ndewu, pasapezeke kutukwanizana, pasapezeke kukhapana, chifukwa tikatero tipereka picture yoipa kumtundu wa Malawi. Ndiye ndikufuna kuti ndikuwafunira zabwino zonse inu amene mukutionera kunoko ineyo ndikusimikizani Director of Operations Honorable John Rongo, kunoko kulibata ndi mtendere, kulibe ndewu ina iliyense. Ambiri akungulemba ma social media kuti anthu akukhapana, kunoko kuli mtendere weniweni. Mudakharolo mukhapana mungavomere? Ine ndikhoza kuvomera. Inunso mukhoza kuwaonesaso anthu zithuzi kuti izizi anthu akukhapana, koma ineyo ndikune panopo ndikusimikiza kuno kulibata. Msogoleri wathu ndi amene atisogolera kuonesa bata limene tili naye pakali panopo. Yayi tikufuna zabwino zonse. Zikomo kwambiri chipati.
amenewo ndithu ndi a Joe Nyirongo owanyadira amangoti Big Joe kuchokera komwe kumzuzu kufotokozapo mene akuonera dongosolo mene lili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP. Mtsogoleri wa chipani chimenechi Lazarus Chakwera adakali nawo pa msonkhano umene chimene chinachitika dzulo chakuti atatsekulira msonkhano umenewu adadzachoka chakumasana ma 12 koloko kenako anabweranso pa malo ano kuyambira chamma 5 koloko madzulo ndipo kuyambira 5 koloko madzulo mpaka nakwacha apresidenti achakwera adakalipo mpano kulondolozanso zonse zokhudza msonkhano umenewu. Chinanso chimene chawachititsa kuti apezeke nawo mpaka napano chifukwa iwowa ndi mmodzi mwa madelegate amakambidwa aja iwowanso ndi mmodzi mwa anthu amene avota nawo pa chisankho chimenechi. Pamene tikamba zoti chisankho chimenechi chalowa mgawo lachiwiri tikunenanso kuti ena mwa iwo amene anavota nawo pamenepa ndi kuti ndi president Lazarus Chakwera omwe ndi mmodzinso mwa akuluakulu mchipani chimenechi kamene mtsogoleri kholo ndipo iwowa pakadali pano ndi amene ali mu national executive ya chipani chimenechi chifukwa pakadali pano ena amene alimo ndi amenewa ndi amadaliso kazombo amene alowa opanda mpikisana naye pena ndi pena peza kuti maina akuthawathawa kujama chifukwa takhalitsa kuno koma iye tiyesetsabe kuti tizikupatsirani zonse amene zikukhalira kuno chifukwa tifuna noti tione panjapo kodi panjapo zikuoneka bwanji mawa wa tsiku la lero lachisanu. Msonkhano umenewu ndi wa masiku atatu, msonkhano umene uwunikire za chitsogolo cha chipani cha Malawi Congress ndipo adindo amenewa amakhala ndithu akutsogolera chipanichi kwa zaka zisanu. Nde kodi ziyenda bwanji? Kodi amene agonje avomereza kugonja koma kwaukulu amene tacheza nawo ambiri akufotokoza kuti sinkhaniso yomakhala ndi kutsutsana ndi zotsatira koma nkhani yake ndiyovomereza kuti zotsatira zapezeka zachitika ayang'ane chitsogolo. Ndiye kuyang'ana ndithu mchithunzimo anthu ena amene ali mchipinda chimenechi akumatha ndithu kutuluka kukhala ndi mpata ndithu oona kuti kodi kunjako kukuchitika zotani chifukwa tikayang'ana za chitetezo ndi chitetezo nchokhwima pamene tikuyang'anaponso magawo osiyanasiyana kuno kuli ndithu apolisi amene abwera apolisi amfuti apolisi ena kungonyamula ndodo ngati wina afuna kusokoneza ndikuti lamulo ligwire ntchito kukwapula koma zimene sitinazione zikuchitika chifukwa kwakhanga kuti ndi malo amene kuli ndithu bata ndimene zilili ndithu anthu adakali pano ndithu kudikirira mkatimu kuti ziyende motani kumbali ya omwe atsogolere chipani cha Malawi Congress kuyambira pano mpaka na zaka zina zikubwera zisanu. Anakamba akuluakulu bunge la MEC kuti chisankho chimenechi ndi chisankho chimene akufuna aonetsetsa kuti chayenda ndithu mwamtendere, chisankho chimene sakufuna kuti pakhale ziwawa zina zilizonse mpaka analimbikitsapo kwambiri kuti pasakhalenso anthu amene adzikhala patsogolo kwambiri kubweretsa chisokonezo. Mpaka zina mwa izo kunali kuonetsetsa kuti anthu amene akusankha adindo asapeze mwayi omajambula chifukwa kulipo kujambula kuti mwina akamuonetse delegate akamuonetse makakandidate kuti ineto ndinakuvoterani mwina ngati panali zina zolonjeza kuti mwina make awanyemere zimenezo kulibe kuno. Ngati waponya voti waponya zatha palibenso nkhani yoti uzikhala patsogolo kwambiri nkumanena kuti ayi ndi jambule kulibe zojambula. Nde tikhalabe tikumacheza ndi ena kuno mmene mukuonera mchithunzi mukuti anthu adakalipo anthu sadatope kuyambira dzulo lija kufikira lero lino ndipo msonkhano umene ukhale ukutsirizika mawa. Ena ogulitsa katundu osiyanasiyana wachipanichi nawonso yayi ali patsogolo kuonetsa kuti anthu akupeza zipewa anthu akupeza ndithu nsalu ndi zina zambiri zimene zitha kuwathandiza kuti anthu adzitha kuwazindikira kuti iwo ndi a chipani cha Malawi Congress. 2024 BICC Malawi Congress Party Elective Conference, where the president for the party, Dr. Lazarus Chakwera, is also in attendance. The voting is now in the second phase. We had the first phase, which started from around 9 p.m. yesterday, and it has ended around 4 a.m. And now we are in the second round of the voting process. Ndimene zilini ndithu kuti ntchito ikupitirirabe kuno akamaliza
kupereka voti yawo anthu amenewa tsopano ntchito ikhala no kumbali ya bungwe la MEC kuonetsetsa kuti zonse zili bwino kuti aliyense akupatsidwa ndithu mwayi woti ziyende. Richard Banda, meya wakale wa mzinda wa Lilongwe, munali mkatimu. Yes. Mwina mwazona motani? Amwene izi zinthu zandengotali kwambiri amwene muzoti panopo ngati Congress Party apresident ngati panopo afika kali mkatimu kunena kusimikiza kunena kuti amalawi asimikiza kuti convention imene indofunikira kwambiri kuti unalise aone kuti panopo ifeyo ngati Congress Party tili muzi muno kusimikizira kunena kuti ayi chisankho chofunikira ngati chimene ichichi alimbikitsatu kwambiri umodzi ndi mmodzi mwa member la chipani chimenechi mwina akufunikira nkotani kuti kholo president azikhalanso patsogolo kwambiri kufotokoza mfundo ngati zimenezi. amwene zizi zinthu zonena kunena kuti ngati kunena zona zake ngati amalawi president woyambirira kunena kuti kuzakhala ngati thanga limene convention makhala kuti kuchoka mwatambira pazulo paja lero kwacha lero ali momuno kusimikiza kunena amalawi iyayi tiye tione kuti nawo chisankho zimakhala mota ngati convention ngati chipani cha ziko ngati ife ngati Congress Party akuti tulo tilibe chizolowezi bwanji niyo akulu ine singagone ngati bwana president sanagone ine ndani ineyo ngati sinagone chifukwa chonena kuti president sanagone ineyo ngati former mayor wa mzinda wa Lilongwe kunena kuti iya yakuluakulu Congress Party ndi chitsanzo chabwino kwambiri ngati chipani chachikulu kwambiri mdziko la Malawi munomo kuti ngati abwana enu wake kukhala kuti ali nafe iya tiyeni tione uziyenda bwanji ife chifukwa chake tili pano. mwakwanisa kuponya nawo voti mukuona kuti inu ngati makhansala ndikofunikira motani kuti mukhale ndi adindo amene atha kumalingalira makamaka gawo lanu limeneli pamene likamba kuti komiti yayikulu ya chipani imayang'ana magawo siyanasiyana komabe imakhala kugwiranso ntchito ndi makhansala. amwene ngati uli panopo ngati chipani choyambira kunena kuti pano makhansala akavote kunena kuti ndi oyenekera kuti akavote ndi chipani choyambirira kunena kuti Congress Party yapangire kuorganize makhansala kuti iwo ndi makhansala kunena kuti ndi anthu onena kuti ovomerezeka amene anasankhidwa ndi anthu kunena kuti akhale pa ground kunena kuti iwo atumikire ngati chipani zinthu zantingwapata kwambiri ngati Congress Party ifeyo kunena kuti that's the first time kunena kuti chipani cha Congress Party chapanga kuti makhansala avote nawo ngati madelegates chifukwa iwowa achamakhala ndi anthu pa ground andi abwana president afika kunena liyayi achinyamata ndeno akhala pa ground makhansalas even ma MP samakhala nawo mwina kumneki kuja panopo ichichi ndi chitsanzo chabwino kwambiri ngati chipani cha Congress Party chionesa unena kuti umwini wa chipani kuti amene ali ndi kufunikira makhansala chimodzimodzi chifukwa makhala ndi background chimodzi ma MP. That's why pano makhansala ife tili pano kunena kuti ayi tivote kufuna anthu amene ofunikira kunena kuti awawa atumikire anthu pa ground ndipo zofuna za anthu zotani chifukwa choyimira anthu pa ground chifukwa ife pano ngati makhansalas tili pano kuti sankhe adindo amene ali oyenerera ngati kupita 2030 ofunika udindo ife ndiyike pa ground chifukwa anthu aja panopo oyimira ndi fair. muli pa chimkondo watu kwambiri zayendatu ndi makandidate anu mene iya achimwene ine ndikuze panopo amwene feyo ndanena kunena kuti ngati ine khansala former mayor kunena kuti ayi izizi ndizofunazi chifukwa ifeyo ngati poyamba aja ndali ndi chipinjo sindikayimira anthu kuti anthu aja tiwatumikire koma panopo anthu aja anatituma kuti ifeyo tiwatumikire andi panopo ifeyo ngati panopo tunena kuti ngati ifeyo ndamene tingakoze chipani kumene kononga ndifeyo chifukwa ife adindo amene anthu grand kuja ku area kosiwese anatuma kuti tiwatumikire ndiye panopo ifeyo anthu amene wowo ngati ife singatumene ndi olakwa ndifeyo that's why panopo tili panopo kuti anthu aja tiatani tiwatumikire andi panopo ife tupanga zona kuti anthu amene ifeyo panopo alecheneza kuti atumikire tiwapika zona zake ali panopo ngati unena chungamo unena vice president wabwera panopo ndi amene ifeyo anthu kumuzi kuchako anatuma tione kuti tumizira ndani secretary general treasurer general director of youth tikupanga chisankho ndife panopo ngati ife anthu pa ground atuma tiwavotere. tathokoza kwambiri apa sinda kuti basi ukapeza tulo
iya situlo iya yamwene apapa sinati kuoneka mwalema iya sinaleme iya yamwene apatufuna tikoze chipani amwene apati kuchembe chipani panopo tikoze chipani andi panopo tangoyamba isangoyamba apatufuna tikoze chipani panopo ero achimwenanga zabwino zonse zikoma kwambiri achimwene amene ndi Richard Banda ndithu meya wakale wa mzinda wa Lilongwe ndingocheza ndi akuti retired mayor tizina kuti retired mayor meya opuma wa mzinda wa Lilongwe. Tifuna tingomva kuchokera kwa Kasimu Aube kuti kodi zikuoneka bwanji tisanapatsenso anzathu ku area 47 sector 5 chifukwa Kasimu namona ndithu amathamangathamanga mkati mukuona kuti kodi zili motani koma amene mukuona mchithunzi moti iya anthu adakadikira kuti kodi mkati muzithe motani chifukwa nkhani yokhudza chisankho umakhala kuyang'ana kuti wangayo wapambana kapena zamuvuta ndi tikhale tikumva kuchokera kwa Kasimu kuti kodi ndi zina zili zimene wapezapo koma ndi mmene zilili ndithu kuno ku BICC apa ndi panja pa chipinda chimene mukuchitikira msonkhano umeneyo wa chipani chimenechi cha MCP 2024 pamene akusankha adindo osiyanasiyana tikukamba za first deputy president amene ndi wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri tikukamba za mlembi wamkulu akusankhanso msungichuma kuninso udindo wa mkulu oyang'ana za chinyamata mkulu oyang'ana za amayi mkulu oyang'ana za malamulo ndimene ndithu zimayendera ndipo panopa ntchito yosankha adindo mugawo lachiwiri ili mkati. Kasimu Aube tisanapereke ku area 47 sector 5 mwina mwathamangathamanga katimu zikuoneka bwanji tsopano chifukwa tachezera pano tachezera olo majampa ake akuoneka kuti anthu achezera maona ngati Jose Mourinho ukudziwa inu kuti kukamazizira chonchi panopo okamba umanena kuti isanabwere BICC panali padambo ndithu ndiolo kachisanu kake kakuchitire maumboni ndithu kuti ayi panali padambo no komano ndinayenda ndithu malo angapo kuzungulira mkatimu kuti mwina tatsala motani zikuoneka ndithu kuti mwina mphindi zochepa zimene zikubwerazi anthu amene atsala kuti aponye voti yawo akhala ndithu akutsiriza ndipo kuwerenga mavoti kukhale ndithu kukuyamba posachedwa kutengera ndi uthenga umene akuluakulu atifotokozera mkatimu akukamba ndithu kuti panopa mwina apanga cover pafupifupi 90 chakuti percent ya amene akuponya voti imene anthu 1400 achi yes pa anthu 1400 acha akuoneka kuti 1000 chakuti avota ndiye ndithu angotsala ochepa kwambiri amene akangomaliza kuvota ndiye kuti akuyamba kuwerenga mavoti amenewo tingokambaso kuti tinanena kuti mtsogoleri wa dziko lino president Lazarus Chakwera yemwenso ndi president wa MCP ali konkuno kuyambira dzulo madzulo kufika pano alipo ndipo uthenga umene tamvetsedwa ndiwoti president akufuna kuti mpaka na mavoti achawerengedwe adziwe kuti wapambana ndi wakuti akamachoka pano uthenga umenewo ali nawo ndiye ndithu mtsogoleriyu ali mkatimu monga mmene mukuonera ndithu kuti ambiri amene anali mkatimu ena amaoneka ndithu othodwa otopa kutengera ndi tulo lilibe chizolowezi umaonekabe kuti munthu akhala pa mpando koma kuona kuti ano saizi kukana munthu tulobe basi akuoneka kuti munthu wagonja uyu nde anthu ambiri amakhala kuti angoyenda angongola timinyewa kutero mwina ena kungopita ku nyumba ku toilet ku basi kangosukusula ku nkhope ku basi ndi zina zotero kusenza ndithu kuti akuoneka kuti sakufuna atachoka pano alibe uthenga kuti zinthuzi zayenda motani ndithu Dickson amene ndi Kasimu Aube ndithu fotokozapo zamene zilili kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe komwe tikupatsirani tsatanetsatane wa msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP kumene panopa kuvota kuli mkati tikhalanso tikubwerera kuno koma pakali pano tapatsa zathu ku area 47 sector 5 kuti atipatsire nkhani kena kuti tikhalanso tikubwerera kuno kuti tikuwuzeni zambiri zokhudza chisankho kapena kuti msonkhano waukulu wa chipani chimene cha MCP ina ndi Dickson Chivuati Gondo.